Nos a manda un komunikado huntu ku tur e otro havenmeesternan di tur e islanan bes, huntu ku Shipping Inspectoraat na e islanan, tokante di e maneho nobo di boto. Ya kaba nos tin un tempu kaba ku tur boto ku ta operá komersial den awa teritorial di Boneiru mester tin un sertifikado. Esaki ta un Bijlage 6. Den henter Karibe eigenlijk tin un SCV code ku tur hende mester a firma ku si bo ta kore den Karibe bo botonan ku ta hasi komersio, sea duik, snorkel of tours of pisca ando bo hende ta paga mester ta certifica. Solamente cu na Bonaire y e islanan mas chikito no tin e mantencion necesario pa un boto den e granduranan aki. Ando pa pesey nan a traha un bijlage apart na unda cu e botonan cu ta core cerca di Bonaire cu no ta bay otro isla mester haci un version tiki mas light di e code. Esaki nos ta yama Bijlage 6. Nos tin 2 aña kaba ta enforzando, pero esei ta parti di e parti tékniko di barku. Pero awo januari ta bai bin parti di navegashon mes di e botonan. Dus sea despues di 1 di januari ta bira un lei ku Hulanda firma ku tur e islanan bes, si bo ta hasi negoshi, bo mester un boatmaster 3 komo kapitan pa operá esaki. Kiko esei ta enserá ta ku bo tin ku bai hasi un les na unda ku nan ta bai toets bo, bo por tin varios vershon ku bo por hasi les. Un di nan ta ku bo mes ta bisa mi por siña for di un buki, tin un buki spesial pa esaki, òf bo ta bai tuma un kursus mes. E kursus ta mas interesante di mes pasobra nan por yuda bo prepará pa bo por hasi e toets. E toets ta bai ta na papel, pero tambe riba boto, na unda ku nan ta bai wak si bo por navegá, bai starboard side, bai port side, si bo por para, etc. I tambe tin un parti di veiligheid den dje. Dus komo bo brandblus un kandela EHBO, anto e ora bo tin full e pakete pa bo ta un kapitan riba un boto ku ta hasi negoshi den awa teritorial di Boneiru. Aktualmente e ta konta solamente si e ta hasi negoshi. Si e piskadó ta bai ku turista bijvoorbeeld of ku anything komo charter, dus esei ta un piskadó ku ta hasi un charter party, e ora si esei hasi un boatmaster 3. Dus nos ta papiando di por ta un yate grandi of un boto grandi ku bo ta bai hasi komersio kuné. Una bes ku bo ta pidi plaka pa hende bin navegá ku bo, bo tin e obligashon pa trese nan na tera sano i salvo sin ningun problema. Dus e ta konta solamente persona ku ta hasi negoshi aktualmente.